jangan nangis. Aldo udah mendingan kok. Aldo harus minum obat ya. Dihabisin obatnya. Tapi kan Aldo gak suka obat ya. Iya. Ayah paham. Ayah ngerti Aldo gak suka obat. Tapi kan Aldo sakit. Aldo harus cepat sembuh. Ayah janji. Kalau Aldo cepat. Kok bisanya kau komplain hari ini? Mas Budi yang tukang kredit panci, kan bolongnya baru sekarang. Ih, Mak Zang, kau coba tipu-tipu aku ya? Mas Budi mau duduk aku jadi penipu? Ya bukanlah Amel. Itu kan kau kredit 6 bulan yang lalu. Kalau kau mau komplain-komplain saja sama kompor gas kau yang bikin bolong itu panci. Nih. Aduh, au. Ah, gua balikin pancinya. Makasih ya, Bang. Makasih cuma nempelin aja. Kan plesternya juga dari Neng. Ya, tapi tetap aja makasih, Bang. Oh iya, Bang. Sarah nggak bisa makan bubur. Gimana kalau kita... Neng, Abang teh harus segera berangkat. Mau ngecek Aldo beneran sakit atau tidak. Maaf ya, Neng ya. Astagfirullahaladzim. Bang Joni! Bang! Ih, kok Sarah ditinggalin sih? Chan! Apaan sih, Mat? Aduh, ntar dulu. Naon? Bagi buburnya dong. Anda kurang beruntung. Udah habis. Loh, aduh. Kacau nih. Kok kacau? Kenapa? Bini gue bilang, lu bagi-bagi bubur gratis, ya kan? Makanya gue disuruh minta sama lu. Malah habis. Bini gue bisa ngomel nih. Hah. Ngomel ya, itu mah derita lo. Aduh, Waduh. Loh, aduh, Waduh, loh, aduh. Mat, bantuan, Mat. Mat, tolongin, Mat. Ah. Itu sih derita lu. Mamat. Ah. Ayah sekarang jualan bubur ya, Bun. Bubur, sayang. Gak tahu juga deh, Dok. Iya kali. Kalau gitu, Bun, ayah bisa naik haji dong. Gimana mau naik haji? Itu kan buburnya Bang Somat. Lagian sama ayah buburnya tuh dibagiin gratis. Gimana mau dapet duit kalau gitu caranya? Ayah baik banget ya, Bun. Buburnya dibagi-bagiin. Bubur, sayang. Aduh. Gimana ya? Daripada gue pulang ke rumah, mendingan gue tidur di sini aja dah. Kagak ada yang gangguin. Lumayan, sejam 2 jam. Untung si Aldo makannya lahap ya. Jadi panasnya cepet turun tuh. Iya Umi, kalau kata Cinta, alhamdulillah ya. Ya, walat sama Cinta. Ambilin tuh. Umi, Abi udah cari si Joni kemana-mana tapi nggak ada. Kenapa sih Umi? Emangnya ada apa? Ada apa sih Abi? Tadi kok Dona denger ada Joni gitu. Kenapa? Kenapa lagi dia? Enggak. Umi minta tolong Abi untuk beli cumi. Abi cari kemana-mana nggak ada cuminya. Nggak dapet. Oh, cumi. Perasaan tadi Umi suruh nyarinya kerak telur. Kenapa jadi ke cumi? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Baunya si perengus nih nongol. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Joni, lo bener-bener panjang umur. Baru aja diomongin. Udah nongol. Si Abi mah bisa aja nyebut saya tiba-tiba nongol. Emang saya undur-undur. Itu gerobak bukannya punya si Somat? Iya, Bi. Si Somatnya sakit. Minta tolong sama saya untuk dihabiskan buburnya. Ya udah, saya habiskan aja, saya bagi-bagi. Oh. Ente datang ke sini pasti mau nengokin Aldo kan? Iya, Bi. Boleh kan? Abi sih boleh. Tapi gak tahu Dona. Enggak. Don, si Aldo itu kan anak gua juga. Jangan gitu atuh. Waduh, bahasa Bang Alwi itu. Mana? Itu. Joni, Joni, lu jangan masuk. Joni. Berdiri bulu romaku, merinding kulit tubuhku. Andainya dia berpujangga cinta. Dona, gak usah berantem. Joni kesini cuma menengokin Aldo, iya kan John? Udah Dona, izinin aja. Kesian si Joni. Tuh, dengerin Yang. Yang. Gue bukan ayang lo lagi. Iya, maaf. Terbawa emosi. Yaudah masuk kamar. Hah? Abi, Umi, dengar sendiri kan? Hayu. Lu mau ngapain? Kenapa mau buka baju? Maksud gue, Aldonya ada di kamar, lagi istirahat. Ya udah, maaf, Abi, Umi, kamar dulu. Ngerus aja lo, poles jidat lo. Biarin lewat gerbang. Assalamualaikum, hello Bu Nisa. Waalaikumsalam Bang. Ini dia rice cooker pesanan kau. Saya nggak jadi pesan rice cookernya Bang. Gimana? Kenapa pula nggak jadi? Sudah capek-capek ku bawanya ini, hah? Jangan-jangan ini rice cookernya bekas. Ih, Mak, nggak mungkin lah aku jual second. Bikin malu margaku aja. Aku ini tukang kredit, jaminan mutu. Mutu apanya? Orang kata Bu Amel juga panci dia udah bolong. Hah? Ngajar Bu Amel ini. Biar kusumasi dia baru tahu rasa nih. Tunggu sih yang enggak aja. Bang Budi mau kemana? Apalagi sih Bu Nisa. Jadi kau beli ini? Enggak, saya titip sampahnya yang titip buangin. Ayo, Mak. Makasih ya, Bang. Ah, betul-betul ini nasibku. Kalau bukan tetangga sudah kulibas moncongnya. Papi kemana sih? Suruh ambil bubur aja lama banget. Emangnya Papi ngambilnya di mana, Mi? Mana Mami tahu? Udah, Mami mau nyusulin Papi. Loh, katanya Mami nggak tahu tempatnya. Kok Mami nyusulin Papi? Nyusulin kemana, Mi? Ya ke tempat Papi kamu. Tempat Papi di mana, Mi? Duh, Starla, Mami juga nggak tahu. Nggak tahu tempatnya kok mau disusulin? Ih, Starla, duh. Bikin pusing aja sih. Kalau Aldo sakit, ayah jadi sedih. Aldo jangan sakit atuh. Baik lo. Ayah jangan nangis. Aldo udah mendingan kok. Aldo harus minum obat ya. Dihabisin obatnya. Tapi kan Aldo nggak suka obat dia. Iya. Ayah paham. Ayah ngerti Aldo nggak suka obat. Tapi kan Aldo sakit. Aldo harus cepat sembuh. Ayah janji kalau Aldo cepet.